aser tenüngsang atema temeshiba süngjang, koba Yisu Khrista ajanga nenok nem agüja lir, aji agi nenok süngdaktsütsü. Tsüngremi lai ajanga ano maneni moajangma. Telok ajak tenüng nung ni sarasademer. Kibuba taochi sang Tsüngrem, Junita birthday amangurtem, parnok asoshi Kibuba sarasademtsü na matsüngdangi sengjema Oba onok arur. Alima nung meimchir rongnung züngsemtsü asoba Junita, Kibuba, ozü arogopur, tanü iba tekülem dak sarasadema temoatsü agitsü shirsa aita lir, aser online platform balala ajanga Junita asortem shirnoksa lir, parnok ajak asoshi Kibuba onoki nenem tenüngsang agütsür. Taküm na nung agi, aser Kibuba nai nükjidong ka yur parnok iba alima yok. Nisung shiai iba nükjidong meteta pei taküm alitsü tangatetba aser Kibuba parnok nem iba angatettsü asoshi nai shisatsü agüjangma. Parnok rongnung Kibuba Tsüngrem, sempet jenti akater dang lir. Aser iba sempet amshia, anogoshia taküm pei jenjang yatettsü asoshi, taküm kibong mesütsü asoshi, wadang balala nung, ayangba wadang balala nung, government service balala nung, company balala nung, aser tazüngba shisatsü anetak wadang balala nung nokdaka lir kodang, Kibuba nai parnok nem iba wadang ajak madak temoatsü agüjang, ajak arudakjang, parnoki kechi meranga ayaker iba nung takok na nung agi agütsütsü onoki sarasademtsür. O taochi sang Tsüngrem, parnok rongnung koda masü timtema shiranga alir kar dang alira, tashidak agi meneper yareta alirtem, Kibuba parnok asoshi onoki bilemtettsür. Ne taochi taka agi, Kibuba parnok dak kongshiang, taneptsü Kibuba nai parnok nem agüjangma ta onoki sarasademtsür. Meimchir asünung Kibuba, alima khuret, kibong khuret, lokti arogo khuret balala bener, kecha pei taküm khuret bener shisa bulua alirtem jenti alitsü südikor. Kibuba, ne taochi nung parnok nem tesünep, anisüngzük, timla tasen, Kibuba nai parnok nem agüjang. Aji oda Kibuba, Junita asortem rongnung agi lanua sensor tajungtem, ozü lima meimer, arogo meimer, lenir tajung Kibuba nai adokdakjangma. Kibuba taochi sang Tsüngrem, iba den külemi, pei asoba ita, metsüngareta iba ita ya he, na achiruba ita ka asütsü nai parnok semdangang. Nisung shia mulungjang nung Kibuba nai jembiang mano ta onoki ne taochi jazüktsür. Aji oda Kibuba Tsüngrem, küm ka, küm ka ta, taküm liyonga aodang, tajungba, tajungba, tanela nung jenjang temaba ya tutsü, taküm liba liru nung temelenshiba tajungba liyonga aotsü asoshi, Kibuba nai parnok madak ne taochi tenang. Tanü ne chirtem ne dangi benarua, parnok takümtem, par sempettem, aser parnok tenzükbatem ajak asoshi tenüngsang agüja, ne kübok nung parnok taküm bendanga yuja asüngdanga sarasademer Oba, nai koda mulungrem aji dang sang. Amen. Amentsü kanga pelar. O Kibuba sangang, kin ajaki, nisung ajaki pa aima sangang. Kechiyong asen tsütsü pa temeim yimli bilem tulu lir. Aser Kibuba tamang katetbaji teti tatem maka ta lir. Nenoki Kibuba sangang. Tenüngsang Ken 117. Tsüngrem o ajanga asenok ajak moajangma. Tanü iba temeshi amung nü Khrista nung temeim sanükertemi anir, amangba purtem kuinaka asen Tsüngrem külemtsü asoshi iba tenla kidangi aitogo. Ano online platform balala ajanga Tsüngrem külemdagi ajak den tamasa Yisu Khrista temeim salem ibaji lemsateper, aser Dimapur Ao Baptist Arogoi ajak pela agizükba ibaji metetdaktsür. Tanü ano maneni ainlen jajar kar danga iba tekülem nung tensema lira, nenok ajak pela agizükba ibaja shisemer. Praise and worship tabaola ajanga kanga dang tanela nung tsüratema asenok ajak tenogo, ano maneni lokti ajaki shilem agia ken ka tentsü, ken züngdangba 22, hymn number 22, Ibai Kübo Lima. Asenok den pianist Mrs. Bethel alitsü, aser telok ajaki külemi iba ken ya shilem agia tendi. Ibai Kübo Lima, aser ken arungi, yimya aser anüngtem ken atenba angashir. Ibai Kübo Lima, yangji nisung züker, lungseng tongtem alitsü yim, aketi dang yanglu. Ibai Kübo Lima, ozü sanglutemi, anepdang sangwa arungi, anüngsang atener. Ibai Kübo Lima, Tanü iba sentong nung Tsüngremer temoatsü mishia sarasademtsü asoshi, Mr. Lanutoshi Waling, Deacon, pa dang sabang yaraki sarasademtsü asüngdanger. Asenok den sarasademdi. Temeshi Kibur taküm Tsüngrem, na nungi temoatsü agir külen, anogo trok ne chirtem pei pei wadang nung jajadang. Nai kümzükba, nai yariba, nai moatsüba, item tenüngsang tepela bener, ne kidang arua ki onoki na külemer, achiuda saka Kibuba, onok ne matsüngdang, aibelen, metok meperi, tashimait, ajak bener, na nungi tatok angutsü, tamang timla onok idaki ajemalua lir, Oba nai onok tatok agüjang, nai onok meshitejang, mapang tatsüka na külemdang, atangji nung onok temoatsü angutsü, Kibuba nai iba tekülem agiang. Temeim Kibur Tsüngrem, amangba purtem aika aruner, saka tia balala ajanga, marutepa pur asoshi onoki sarasadem nung bilemteter, timtem agi pei kidang hospital nung lir, Oba, nedak taneptsü kar ta parnok nem angatetdakjang, aser nai maneni parnok nem taneptsü agüjang, Kibuba Tsüngrem, kibong kuinaka nung tasüba churur, temulung süreba, Kibuba ani mesüngzüktetba tia nung lir. Onoki parnok asoshia bilemteter, ne sentong angateta, nedak jenoker, ani süngzük tepela ngutettsüsa, Kibuba nai parnok tena jembiangma. Temeim Kibur Tsüngrem, tsüraburtem aika aruner, ne tekülem ki menungrar, saka alima shi nung mokokmin ajanga, ne tekülem dagi marutetba pur kuinaka lir, parnok asoshia onoki bilemteter, Oba nai anema aliba dak anogo moajang, arishi anogo moajang, ne den koda tembar yimer lir, ano kodokshia parnoki ne den tembar yimer asadao nung, tembar tajung ne den yanglua litettsü, parnok asoshia onoki bilemteter, parnoki ano kodokshia arogo asoshi sarasademtsüba, alima asoshi sarasademtsüba tamangtir kaka asütsü. Parnok sarasadem ajanga, lanu putu nung, arogo aser yimten tajungtiba nung yangra aotettsü. Tsüngrem parnok sarasadem onoki aginer. Maneni taküm arishi anema aliba parnok nem moajang. Kibur Tsüngrem, küm tenzüker ita pungu tashi, nai onok lenaniogo. Arogo sentongtem balala ajak nung nai takok nung aniogo. Ne tenüng asanger. Kibur taküm Tsüngrem, ita tasen ka yaoka, onok jajayonga arogo sentongtem ano ananga aliba inyaka aodang, ne teyari medeni onoki takokbaji, teperibaji, tapensabaji mekümtet ta onoki angatet. Anungji ne teyari aginer, ne leniba nung arogo sentongtem ajak takok nung otettsüsa, Tsüngrem nai lenaniang, nai moajangma. Kibur taküm Tsüngrem ano, ne tenzükertem, arogo balala nung, sentong balala nung shilem agidagi, parnok asoshia bilemteter, sentong tajungtiba nung, Kibuba shilem agir, takok nung, tanaben pei arogoi mepa arutettsü, Tsüngremi parnoka moaja nai lenaniang ta sarasademer. Kibur Tsüngrem, tanü nai yangluba lima, item asoshi na nem tenüngsang agütsüba anogo ka lir. Nai yangluba tebur tajung lima nung onok lidaktsüba asoshi onoki ne tenüng asanger. Kibuba, ajiuda saka nai yangluba lima, onoki ne sentong mangateti, Kibuba, raksaja liasü. Mesüra bangla Kibuba, ne sentong mangateti liasü. Kibuba nai onok nem tatok agüjang, tanü nung ya ano tenzüka, nai yangluba lima tebur tajung, onoki tali merena ano yanglushia, nai idaki onok toktsüba tenüngsanga litettsüsa, Kibuba ne chirtem ajak nem iba tangatetba moajang, nai onokbo iba amai, nai yangluba lima nung, kecha timtem makai, onok lidaktsür, ne tenüng asanger, alima jaka balala nung reprangdangra, aika, Kibuba jaka aika nung, yimti aika nung, tzümetsüng agi timtema lir, koda masüba, timtem agi parnok, Kibuba awa banga lir, aser rara agi, Kibuba ani mesüngzü teti aliba lima aika lir, parnok asoshi bilemteter. Tsüngrem nai yangluba lima nung, parnoka tajungtiba nung seneba litettsü, parnok asoshi onoki sarasademtsür. Temeshi tianglur taküm Tsüngrem, tanü iba sentong nung, sentong aniri tenzüker, shilem balala agidang, onok tanela nung nai ajungketang, shilem balala agiba ajanga tesenteper ajak temoatsü angutsü. Talisa Kibur taküm Tsüngrem, Pastor Yimnetushi ajanga koba ne tanela or nema lir. Itemji pa ajanga tesenteper ajak temoatsü angur iba tekülem nungi pelaseta onok senshitsü. Ta nungi tenzüker iba sentong temanga maru tashi, Yisu Khrista taochi tiar leneba kina dang sarasademer, nai koma mulunger yamaji dang sang. Amen. Tanü asenok sentong nung telok asemi Tsüngrem tenüngsanga ken atentsü. Anungji asenok ajak iba ken ajanga temoatsü angutsü sarasadema atatsü. Tang mezüngbuba nung, Merali Sunday School teachers tem aser tanurtemi ken tajung ka atentsü mapang agütsür. After finishing. Meimchir koda tulu, taneptsü aina ket nung lir, tasü nungi na shia aru, tasü aser menen kotet, onok alangzü. Na külemtsü tetemtsü na asangtsü tim, taochi sang Tsüngrem onoki na tushir, na külemtsü tetemtsü na asangtsü tim, taochi sang Tsüngrem onoki na tushir. Tsüngremi moatsüba sempet tulutiba agi, Tsüngrem tenüng asangba ngudang kanga dang pelar. Tsüngremi Merali Fellowship nung aliba Sunday School tesayurtem aser tanurtem maneni moajangma. Tang iba mapang, Tsüngremi moatsüba nungi tenlaba mapang alitsü, aser iba tenla ka dang asütsü asoshi, Mr. Imdatsüng Imchen, Associate Pastor, pa nem mapang agütsür. Temoatsü tenla rupees 2 lakh. Temoa tenla from Mr. and Mrs. Longcha Lemtur, Yimjenkimong, Yensem Fellowship, Taba, rupees 50,000. Koba tenlatem zünga metetdaktsür aser tang tenla agütsüter nema lir, Tsüngremi tetenlartem ajak manila moajang, asenok den sarasademdi. Hallelujah, praise the Lord. O Tsüngrem, na chirtemi, ne kidang ajemalua, ne nem tenla agütsütsü asoshi, na külemtsü asoshi, lemla lemla tenshir külen, Kibuba Tsüngrem, nai moatsüba nungi tenüngsanga, ya Kibuba meyonga, pa na nem agütsütsüla, Tsüngremer wadang asoshi tenlatsüla ta temulungteba tulu nung, onoki na dangi tenlar aser tenlatsür nema lir. O Tsüngrem, nai agizükang mano. Shiri temulungtetba Tsüngremer angatba nung tenlarba nung asoshi teti temoatsü aser, anungji tanü iba na sür shorba noko tulu nung onoki na dang tenladang aser na dang tenlaba agi na sentsüwangshidakjang aser nai moajang ni ta, ne ka nung ne chirtem tenlatem aser wadangtem ajak bendanga mekjadang, meshitadang, teyari tao chijazüka dang sarasademer, Oba Tsüngremi temajang nung nai mulungba madangsang. Amen. Kibuba dang asenoki tenladang, maneni asen taküm tenla, asenoki ken ka tentsü. Na Yisu talidak lir ma? Number 322, hymn number 322. Maneni, Hallelujah, Amen ta asüba iba ken adentsü asoshi mapang agütsür. arrangement agidang, iba telok ya ken introduce südi. Ita asem music training agia liasü, choir fellowship tuku nungi adi parnok music tera metetertem advance music course ka agia liasü, aser iba nungji parnoki angazükba nungi tejangra agi parnoki ano iba ken ya ajanga kuli asütsü, aser maneni fellowship ajak tanü ya kanga dang important ka iba noksa ya angur, pei fellowship choir uniform display asüba ka angutsü nenoki. Ya fellowship shia taküm arogo nungeri choir uniform tajung kaka alitsütsü iba indang approve sür külen choir tuku shia unique uniform kaka agütsüogo. Anungji iba ya asoshia arogobur ajak dang kanga dang pelar. Aser parnok ken angazükertem ajaki ano iba advance course agütsüba atema kanga pelar ta aser Tsüngrem tenüngsanga iba ken ajanga kuli asütsü. Music training kanga dang meranga kiba temoatsü lokti den lemsatepogo. Kanga dang pelar, tanü iba Hallelujah, Amen ken atendang lokti nung karbo temanga araksa dang nguogo. Kanga dang junga tendogo, Tsüngremi nenok ajak moajang. Lai ka yamai azünger. Tang ametia jabaso Yona dangi Kibuba o ya oda shia aru. Aramesüang, yimti tulu Ninive jagi oang, aser iba anema ayimtenang, kechiyong parnok majungba kü madangi atuogo. Saka Kibuba tsüngdang nungi Tarshishi jena aotsü Yonai aramesü, aser pa Yopai alu, aser Tarshishi aotsüba rong ka ngua idakji pai ta agütsü, aser parnok den Tarshishi Kibuba tsüngdang nungi pila aotsü iba nung alu. Ibai Tsüngrem o lir, Yona tapu 1, 1 nungi 3. Tsüngremi asenok ajak pa o ajanga moajang. Ano maneni, tanü asenok den choir Yongküm Fellowship nungi lir, aser tang choir nem mapang agütsür. Tanü ya asenoki lokti asem külemi, balala ken atenbaji, sempet agütsüdi ta asünung, koba nem manga magütsüka, mangmangtsüba ken angashiogo. Hallelujah, Tsüngrem tenüng sangang ta asüba koba ken ajanga Yongküm Fellowship ya yongzükogo, kanga dang pelar, Tsüngremi nenok taküm ano maneni moajangma. Lokti ajak külemi ken nokdakti ni. Tang Tsüngrem o benarutsü Mr. Imnatushi Longkumer, Associate Pastor, tang pa nem mapang agütsür. Külemi mendi. Tanü pezüba Laishiba tukong, Yona tapu 1 tukong 1 nung ya 3 tashi nung. Aser iba nung jagi ajemdaker asenoki Yona taküm indang. Yona shiba tamanger tajung ka liasü. Yona shiba Tsüngrem metetba nisung ka liasü. Yona shiba den Tsüngremi jembi. Aser Yona shiba Tsüngrem asoshi aliba taküm ka liasü. Pai nang otsü nungi, pa dak atalokba nungjagi asenoki tanela chiyungtsü kar angazüktsü merangdi. Yona taküm otsü ya bangla, Tsüngremi taochi tulu sayuba aser temeim tulu sayutsü oda Ninive yimti temenen purtem dang sayutsü asoshi merangba nung Yona ya shilem agidaktsünü. Ninive yimti ya Assyrian nunger yimli nung parnok tamendakdak capital liasü. Saka iba Ninive nunger ya, Assyria nunger ya, kanga dang parnok taktsü maketba, tesembatsü agi süngra liba, aser tangar amokbanga yudi ta asüba jakla ketera liba nüburtem liasü. Parnok ken nung rongsen sen liasü, anungji rongsen jagi parnok tangar madak tua, parnoki tangarji parnok kübok ayu. Parnoki tashiyim amshi, aser parnoki süngyanglu külem. Aser parnoki par sepaitem ajanga, shibai kechi ashitsü ta par mulungjang nung yur, parnoki military tashi amshia nisung mapa yui akoksatsü aser tepset. Assyria nungerji Israel nunger asoshi tsükchir liasü. Yona Israel nunger. Ninive yimti ya a large city ta kar shia lir, aser kar nung mano the largest city in the Assyrian Empire. Aser iba ya mi 120,000 tema aliba nübur aliba yimti ta Yona tapu 4 tukong 11 nungji zülua angutsü. English, Ao translation nung, mi 120 dak tali liasü ta zülua angutsü. Iba yimti, Ninive yimti ya Tigris ayong anasa lir, anungji trade center, parnok trade shishilemba ya, business hub ka iba ya Ninive yimti ya tamaren liasü. Morally, Ninive yimti nung ya, parnok shi azü nung mazüoki aliba, oda otsü ya shir, atsübong mebendangi, parnok jabu jariba, nüktabangtaba, par moral standard kanga dang tesembatsü iba yimti ya liasü. Kodang temoatsü nung ajak kar, ajak peria lidir, idangji moral life aser tanela tenük ramia kümdaktsüba adokdaktsür ta social studies nung angazükdaktsüba ama. Iba Ninive yimti, taka tait yimti nung ya, parnok tanela jenjang samar, parnok liba liruba nung mazüokteti, parnok senütsü aliba, mezü mekümba, aser asükümba, Ninive yimti, takar yimti, anungji takar yimti asünungji tangar madaki parnok atu parnok sasa. Aser kodang tangar madak parnok liasü, parnoki Tsüngrem amadok. Aser shingaia parnokji matsüngdoktsü, shinga parnok madak mali ta asüba mezü mekümba yimti ka. Iba yimti asoshi, iba yimti nung alirtem, temenen purtemji temulung meyiptsü asoshi, Tsüngremi Yona, Tsüngrem chir, Tsüngrem metettsüang Yona aja. Yona tapu 1, tukong 1 aser 2 tanep azüngba nungji, Ninive nunger temulung meyiptsü asoshi pa den jembir, aser pa nem jembidaktsüner. Saka tesembatsü Ninive nunger parnok merenshiba, parnok kübok lidaktsünüba, parnoki haoda masür nung ta pa mulungjang nung takoa agi sünga aliba agi, Yonai parnok dang nenok temulung meyipang, Tsüngrem terasaba, nenok dangi marutsü asoshi ta shitsübaji, Tsüngrem nisungba jagi meshitet. Kechiaser ni shira bangla Tsüngremi parnok memerenshitsü ta pai bilem. Aiben meimchir tashi maitba agi Tsüngremer sentong matalokdaktsür. Yona tashi maitbaji, parnok temenen parnok tashi maitbaji anguba agi, pa yangji temulung yiruba agi, parnokji temulung meyiptsü atema Tsüngremi osang tajung agütsübaji, pa ajanga arubaji pai meshinü. Parnokji akoksang, parnokji shitakar, yamaji kümdakjang, atalokdakjang, ni mashitsü, parnok atema lendong tarutsü alibaji, ni mashitsü ta Yonai bilem. Tsüngrem nisung Yona ama tanü asenok tamangertem aika Tsüngremer taochi ka tangar temenen puri mangutetbaji, Tsüngremi mulungba asenoki meinyakba agi lir. Tanü asenok Yona ama aika lir. Yona denji Tsüngremi maneni jembir, tukong 3 nungjagi 17 tashi züngang. Yipru tesashi ka adokdaktsür. Yona amenba rongji yipru jagi benera aotsüsa, rong jagi yipru metizüktettsüsa, tetsübu aidaktsü, tesamatsü jenjang kümdaktsü. Ozü metemer külemi inyaker ka dang, ni iba ya jembidang, metemer ajina, Yona to ni ashiba mangaser yangi odar he, ta aser Tsüngrem jagi dang apuba amai ka litsüji, ta pai ka dang, pa mulungjang nung ya adokba interpretation ka kü nem agütsü. Nisung meimchirji onsara ilara sür nung, ulura akümba Yona ama. Pa mulungjang nung, temulung meyiptsü asoshi Tsüngremi pa den jembir sür nung, iba osangji magütsüni, pa mulungba pai angatetba nung meyipsang Yona. Tsükchir memeimtetba Tsüngrem nisung Yona ainkar. Pa asoshi angu tokar nem ta. Yona tapu 2. Angupok nungjiang Tsüngrem anema inyakba ni tashi mangar akoya ta. Temenenpur kümzüktsü Tsüngremi shiang asüba, ni mashi parnok temulung meyipang ta asüba, ni mashi sür ata litsü merangba, iba ta tua akoya ta angupok nungji pai bilemer. aser pa den Tsüngremi jembir. Tsüngremi samatsüti to Yona ja tashi mangarji. Saka Ninive nunger kümzüktsü amaji, Yona ja Tsüngremi kümzükner ya. Yona den ja tangatetba ja agütsür ya. Takümbo makir, saka pai angatettsüsa, Tsüngremi pa den jembir. Tashi angatsüla, tashi angaba. Yona taküm nung, tashi mangaba indang consequences asenok angur. Iba otsü jagi angatetdaktsür, asen mulungjang nung tejashi aser takoksatsüba mulungsentsü, mesüra bangla obendangba mulungsentsü masü, saka Tsüngrem dak aliba taochi ama, Tsüngremi Ninive asoshi taochi sayuba amaji, Tsüngrem nisung shia tamanger shia dakji, taochi alitsü asoshi, taochi agütsü asoshi, Tsüngremi tanü asenok den jembir. Tsüngrem temeim, Ninive nunger tesembatsü temenen yimti asoshi Tsüngrem temeim. Yona tapu 3 tukong 1 nungi 10 tashi züngang. Yonai tatemangsa Tsüngremi ashiba to angar, pa temerenshi to, ni tashi mangaba kia koda pai angateter külen, joko tatemsa pai tashi angar. Aser Ninive nunger temulung meyiptsü asoshi pai, Tsüngremi yamaji ashir anungji nenok temulung meyipang ta Tsüngremi mulungba o jembi tenzük. Otsü nungji züngang tukong 1 nungi 10 tashi. English translation nung, English kizüluba nung, the entire city ta shia lir. Tetezü ka danga manang, yimti rangben jagi, chuba ya anir. Parnok süshi tejen semer, out mezüa, parnoki Tsüngrem dang tatok meshi. Aser parnoki tatok meshi nungji Tsüngremi parnok nem tatok agütsü. Yona tapu 3 tukong 10 nungji shiangutsü. The power of repentance. Temulung meyipba tashi. Tsüngrem tsüngdang ya arua temulung meyipba tashi iba jagi asenok nem kechi angatetdaktsür. Tsüngremi taochi mesayutsüsa, mesayutettsüsa, temenen taküm shinga mali ta tanü iba jagi asenok nem angatetdaktsür. Nai dang temulung meyipti süra bangla, neri dang temulung meyipti süra bangla, Tsüngremibo Ninive nunger nem tatok agütsüba ama, ne nema, kü nema tatok agütsütsü mulunga lir ta asenoki iba laishiba tukong nung jagi angateter. Repent, and God will forgive you. Temulung meyipang, Tsüngrem dang tatok meshiang, Tsüngrem dang tatok meshiang. Aser pai ne nem, aser kü nem tatok agütsür. Yimti rangben jagi tatok meshi nungji, Israel nunger dang tatok meshiba masü saka Tsüngrem dang tatok meshi nungji, tatok anguba Ninive yimti nunger, parnok tepela agi asüng. Aser parnokji tatok anguba pur aküm, Tsüngrem meimertem aküm. Saka Yona 4 tukong 1 nungi 3 tashi repranga bangla, Tsüngrem nisung Yonabo iba jagi jashi adok, mepela. Aina adok. Tsüngremi temenen pur dang tatok agütsüba agi, taochi sayuba agi, Tsüngrem nisung Yonabo mit adok. He got angry. Pai jashi adok. Tsüngrem nisung Yona ya kechiba temenen yimti ya tatok agütsür ta pa mulungjang nung pai jashia bilem. Anungji mi 120 temulung meyipa aruba jagi, Khrista angatetba jagi, temenen nungi nüji anguba jagi, Tsüngrem nisungbaji tepela masü saka tejashi arudaktsü. Pelanütsüka. Tsüngrem nisung Yonaji pa mulungjangji kanga dang timtema liasü. Kechiba deserve masüba telok ka taochi agütsü, yimti ka rangben taochi agütsü, tatok agütsü. Yonai parnok yabo merenshiang, parnok yabo merenshitsüla, parnok temenen ulura ta Ninive nunger dakji bilema aliba. Parnok Tsüngrem nungi taochi temenen tatokba anguba agi Tsüngrem nisungji mepela. Tsüngrem nisung Yona o bendangba, Tsüngremer o bendangba tangatetba, aser Tsüngremer taochi indangji ano mangatetidang, pa Tsüngrem chir amaka liasüba taküm. Tatemsa tebilemdangtsü kar tanü ni asenok nem agütsür. Just as God pursued Jonah and the Ninevites, He is pursuing us today. Yonaja angateter ama aser mangatet, Ninive nungerja temenen nung dang alir. Ninive nunger Tsüngremi taochi sayutsü merangba ama, Tsüngrem nisungi Tsüngrem mangateti pai inyakba. Tenarongla sakogo lir. Yamala mesüba taküm ajak Tsüngremi maneni bushir. Even God is calling out to those people, for He want to show grace. Nenoki dang temulung meyipra bangla ni tatok agütsütsür ta, tanü Ninive nunger mesükba yangi temenen agi sünga aliba kar mena liasü. Nai dang tatok meshir bangla ni agütsütsür. Tsüngrem nisung sür nung, Tsüngremer osang tajung jembitsü na sasa sotayuba tamanger kar aliasü. Yona ama tangatetba agütsütsü Tsüngremi mulunger aser Tsüngremi ne den jembiner. Tanü alima teraksa lima ka. Iba nung ya Tsüngrem chir taküm shiaji. Alishi agibo memulunger saka tanelaibo ya sayur ta asüba tangatetba nung. To be an agent. Tsüngremer agent ka ama. Tsüngremi mulungba jembitsü inyaktsü. Tsüngremi bushir. Temulung meyipang aser Tsüngrem bushitsü, Tsüngremi asenok ajar. Single voice. Temenenpur pai ka alidak. Pai tashi anga, Tsüngremi kechi mulunger aji Ninive nunger dang ashi nung, parnok temulung meyip. Nisung kati dang Tsüngremi ashiba shidakji inyakar bangla. 1 is to 12,000 people, sinners. Mi 120, Yonai dang Tsüngremi ashiba anga nung temulung meyipa, Khrista dangi aruba amaji, tanü tamangertemi Tsüngremi ashibaji dang angati sür bangla, nai mulungba masü, nai jangraba masü, nai bilemba masü, nai ayongba masü, saka nai tangatetba agi dang mesü, Tsüngremi mulungba agi nai inyakti sür bangla. Tsüngrem tashi iba tashi angaba nisung kadakji adentsü mulunga lir. Ibaji na sang, ibaji ni südi, raktepa Tsüngremi ashiba angadi. Ninive nunger dak tamajung aika liasü, tesembatsü yimti, tesembatsü nisung. Chetchet dang perepshir. Tanü par jungtsü sür bangla iba telung nung adentsü. Tanü par asoshi jenjang ka angutsü sür bangla iba telung nung adentsü ta. Sepla sepshia tongpang nunga melenshiba Nineveh nunger, Assyria nunger. Iba jagi mepelaba tulu pa mulungjang nung, Tsüngrem metesang Yona mulungjang nunga ibaji bener liasü. Aser iba jagi pa mulungjang nung jagi tajung inyaktsü asoshi, Nineveh nunger dang tajung inyaktsü asoshi pai mejangrar. Saka tanü asenoki tangatetba ka angur. Asenoka araksa Tsüngremi jembibaji, Tsüngremi ashibaji asenoka inyaktsü tenzükti arung. Asenok arakzüba ajanga, Tsüngrem nem asenok arakzüdaktsüba ajanga, tashi angaba ajanga, temenenpur kümzüktsü Tsüngrem dak ano tashi lir. Tanü asenok tashi maitba kar lir bangla, Yona ama asenoka temulung meyiptsü nüngdaker. Nineveh nunger ama asenok temenen agi jabanger, tangari makinütsüsa, tangar jashitsüsa aliba yimtia ka, kibonga ka asenok taküma ka ta lir bangla, o na asoshia, ni asoshia, Tsüngremibo tatok agütsütsü mulunga lir. Tsüngrem tsüngdangi tatok meshitsü marendaki odi. Tesama takoksa medenjidang asenoki Tsüngrem dangi ora bangla, Tsüngremi asenok nem tatok agütsütsü mulunga lir ta iba wajanga ayongzüker. Tsüngremi asenok ajak moajang. Tsüngrem o tulu asoshi, Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Tsüngrem o lemsateper danga kanga dang pelar. Tsüngremi ano ne taküm maneni moajang. Tatemsa telok ajaki ano maneni shilem agia, Osang Tajung ken nungi, ken züngdangba 133. Hymn number 33, 133, Kibur kü taküm agiang. Külemi noktaker tendi. bentsü. Tatem nung telok ajaki shilem agia külemi dang sarasademtsü. Tanü sentong nung Tsüngrem tanela tena asenok ajak moatsü nung asenoki Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. 2025 küm tenzüker ita pungu tashi Tsüngremi asenok ajak lenaniogo, ita trokbuba mezüng anogo asenoki ajurutsüsa, Tsüngremi asenok ajak nem taküm moatsüba asoshi, Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Tanü koba Tsüngrem o ajanga asenok den jembiogo, iba ya asen mulungjang nung yur, Tsüngrem o jagi anogoshi asenok lenanidakjang ta Tsüngrem nungi tashi mishia sarasademtsü. Aser tatembang nung amen ashitsü asoshi, asen o jembir dang asüngdang atar. Külemi dang sarasademdi. O na temeshiba ozü Tsüngrem, onoki na meimer, saka aiben nai mulungba ama onoki meinyakteter. Kibuba, onok tashi maitba agi sünga lir, nai onok nem tatok agüjang mano. Tesembatsü Ninive yimti nung alir nem tatok agütsütepa Tsüngrem, Kibuba, ozü yimti nunga onok tashi maitba nübur asoshi nai tatok agüjang mano, ne dang mepishirang. Tsüngrem chirtemi nai jembiba angateta, nai mulungba inyaktsü, tenokdakba kecha telidaktsü mano, ne dang tashi mishir. Alima shisatsü, alima tangatetba agi masü, saka nai mulungba agi onoki na amangba ama, ozü taküm yimya liba lirutsü, O Tsüngrem, ano kosa nai onok nem tangatetba agüjang mano, onok shisa kanga ilara lir. Kibuba, ne chirtem hopta ka tepiyong nai moaja arogo. Ano hopta ka tenzüka aodang, akilu mapa, sentong balala, mapa balala asoshi, nisung ajak pei yari, pei meten, tepok chiyungtsü bushiba nung, kibong mesüba nung, aser inyaksang shiba nung balala nung, azü karu lidakjang ni ta ni ne tenüng nung temoatsü meshitsür. Lendong, tejashi, takoksa, timtem kar, onok dangi arutsü lir bangla, yimli bilema Kibuba nai süta yuang mano, Kibuba nai onok kümzüka mano ta ne dang mepishir. O Tsüngrem, alishi tashi maitako, nai onok tanela kümzüka yuang, nai onok den jembiang, nai onok moajang. Yisu tenüng sanga senshir sentsüwangshi teti Kibuba ne meyongdang sang. Amen. Kümtetdakba kibur.